Hello once again, welcome to Heartbeat Info. So right now, the hotel wey we just dey face so, na dem dey call the Otis Hotel. So here na new hotel for inside this our great city, Benin City. So right now we dey for inside the Sapele Road. So today waka go carry us enter inside one street wey we call the Ikpokpan Street. So na very popular road, na this road be Ikpokpan Road. So we say make we waka for inside the Ikpokpan Road. And also, we also dey waka for one other street wey dey very close to this Ikpokpan Road, wey dey call the Inadeyi Street. So we say make we waka for inside the Ikpokpan, then we still waka for inside the Inadeyi Street for inside this our great city, Benin City. So right now we dey for inside Sapele Road, and this Ikpokpan Street, e start from this Sapele Road, come go end for inside the Boundary Road, then for come go end. And that Inadeyi, e start from the Boundary Road, e come go end for inside the Iyama. Then we come waka from that Inadeyi, we come go end this waka for the Ahiambare junction. That junction wey dey for the Iyama, na there na we go come for end this video. So right now we see say we dey for the Sapele Road and everywhere dey very, very, very busy right now for inside Sapele Road. Just that the traffic, frankly speaking, e dey work properly for inside this area. So right now we dey for inside the Ikpokpan Road, na we just dey so. So this Ikpokpan Road, e start from the Sapele Road, na e for start, then e come go end for inside the Boundary Road, na e for come go end. So we see say this environment, say e get lot of traffic for inside here. One of the reason na because of say traffic lights dey for here and dem dey obey the traffic light because of say the officials wey dey in charge, dem dey for inside this environment. So dem need to make anybody wey beat any light for this area, dem must catch that person. So right now, the way dem still dey catch people for Benin for offence of traffic, that's why many people right now dey obey traffic for inside Benin. So I wan say a big welcome to you to Heartbeat Info. If this is your first time wey you dey come Heartbeat Info, I wan say a big welcome to you. And if you come before, I wan say a big, big, big welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. So right now we dey for inside the Ikpokpan. And I wan say a big thank you to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very much to you wey dey give me advice on how to waka for inside this our great city, Benin City. I wan say thank you very much. And you wey dey support me financially, I wan say God go richly bless you. Say thank you very, very, very much. So right now we dey for inside the Ikpokpan Road. We may start for this Sapele Road, come go end for Boundary Road. So we dey see the traffic wey dey for inside this environment. The thing na say dem dey obey this traffic because of say officials of the government officials dey dey for that place there, that roundabout there. So if you just beat the traffic, dem go just catch the person and nowhere to run go. That's why you see say all of them dey obey the traffic. No be say dem wan really obey am like that sha, just that. Right now, the law for traffic come dey very high, and if dem catch you, the money wey dem dey pay right now for inside Benin, say dem catch you for traffic offence, dey very, very big. So many of them no just wan take the risk. That's one of the main reason. But if you come here for an evening now, for night, you come see say many of them dey beat the traffic for night. But daytime like this, no one try to beat the traffic. So this street na we call the Commercial Avenue. Commercial Avenue start from this Ikpokpan, come go end for inside the Central road na e for Congo end. So e start from this Ikopon and Congo end for inside the central road. So hopefully we go dey waka for inside the central road very soon, so that we go see how that area be for inside this rainy season. Make we see how that environment still be. Right now we still dey for inside Ikopon, na we just dey so. So right now we dey for inside the Ikopon road. This road e start from the Sapele road, come go end for the boundary road, and also we dey waka for inside one avenue wey dem dey call the Enadeghe Avenue. That avenue before dey face a lot of challenges, but right now we come find out say dem don work for inside the avenue, and na that project, people no too know about that project like that. So that project na connect the boundary road and also the Iyama, e connect the two of them. So we say make we show that place and also waka for inside the Iyama, because right now rain, sun dey shine. Like, frankly speaking, even if we dey for rainy season, the way the sun dey shine these days now, very hot, and people dey talk say na because of say rainy season go soon finish for inside Benin. So we say make we waka for some road before this rainy season go end, so that we for see how this road dey be. And if you get any street for mind wey you would like to see for inside this our great city, Benin City, just put am for the comment. I will try my best say I waka for the road so that we can see how that street still be. You see say most of the adjoining roads wey connect this Ikopon, all the adjoining roads for here, most of them say they don tar the adjoining roads wey connect this Ikopon road. So they don tar all the road, and that one dey very nice. And this area na very, very, very calm area for inside Benin. This area, this Ikopon na very, very calm area. And frankly speaking, I like this kind of area wey dey for inside Benin, because here dey very, very cool. Like, and the thing wey dey for here na say the businesses wey dey for here na mostly eateries, fast food and hotel na full this road. Eateries, hotel, fast food na just full inside this environment, this Ikopon road. And also we still get the FSP school. This road dem dey call the Okorotun Road. This road, the school wey near wey get blue roof so, na im dem dey call the FSP Primary School. Na primary school na that school be. So we stay for inside the Ikpoba. So we see say this environment na calm environment, and the environment na still busy environment. Na mostly hotel, bar, and eateries na dey for this environment. So this street dem dey call the Delta Crescent Road. So this one waka for inside the Delta Crescent Road. So if you wan see am, you just type Delta Crescent, then you go see am. This Delta Crescent, e start from Sapele Road, come end for inside this Ikpoba Road, then e for come go end. So I just walk for, so many of the adjoining road for here na say I don tar am. Here na be the Aiguobasinmwin, na im dem dey call this street. So Aiguobasinmwin, this street, e start from this road so Ikpoba, come go end for inside the Reservation Road. Na im the Aiguobasinmwin for come go end. So if you wan see am, just type Aiguobasinmwin, that's AIGUOBASINMWIN. Then you see am, Aiguobasinmwin Crescent, then you see am. So you see, e come go end for inside the Reservation Road. We dey for waka for inside the Reservation Road too. So if you wan see Reservation Road, then just type Reservation Road, then you go see that particular road. Right now, we don reach the boundary road. So we dey see say this boundary road na still busy road for inside this our great city, Benin City. So this boundary road na very, very, very long road. This road, e start from the Adesuwa, this boundary road for start, come go end for inside the airport road. Na this boundary road for start, na for end. So if you wan see this boundary road, do for waka for inside the boundary road. So if you wan see am, just type boundary road, that's BOUNDARY road, then you go see this boundary road. So see, we waka for inside this boundary road small. Then waka before we come get to the Enadeghe Avenue, and then we come for waka. Amma yanzu ya kawo gurin ya yi kuɗi. Right now, we don reach the junction of the Enadeghe. So you see am say dem don work for inside the Enadeghe Avenue. Right now, we don enter inside the Enadeghe Avenue. So we see am say this Enadeghe Avenue, the road just dey very, very bad before, like, seriously very bad. But right now, you come find out say dem don work for inside this Enadeghe Avenue. So now we say, make we still come here, still showcase this road, make people see how this Enadeghe Avenue dey be. And if you get any street for mind wey you go like to see, no forget to put am down for the comments. Say I go try my best, say I see am and try my best to waka for inside the road. So this road wey you see so, na dem call the Tony Anenih Way. So this Tony Anenih Way, e start from the Freedom, then for start, Freedom Street, then for start. Then e come go end for Imore Avenue. So you see say this Tony Anenih Avenue, if you wan see this Tony Anenih Way, just type am Tony Anenih Way, then you go see this particular road. So you dey see massive changes for inside this Enadeghe Avenue. Massive change. Frankly speaking, the thing dey very, very nice. I don't like them because they have their Bible. If they want to read story, they go to the Bible. So right now we don enter inside the Iyama Street. So we don waka for inside this Iyama. So if you wan see am, just type Iyama, that's IHAMOA, then you go see this Iyama Street. This Iyama Street, e start from the Adesuwa, na im for start, e go end for inside the airport road. So if you wan see Iyama, just type Iyama, then you will see the Iyama Street. We see say rain dey fall for inside Benin right now, so we still dey for inside rainy season for inside Benin. So now we say we still try our best to waka for inside Benin. And right now, we dey waka dey go the Akionbare junction. Na im we wan for end this waka wey dey for inside this Iyama. So very soon now, we dey come to the end of this video, because right now we don reach the Akion Barry Junction. So I wan say big thank you to you wey dey watch out Beat Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I wan say God go richly bless you. So thank you very much. And you wey dey advise me on how to waka for inside this our great city, Benin City, I wan say thank you very, very much. Until we meet again on another work, have a blessed day and also remain blessed. Thank you very, very much.